الله أكبر، الله أكبر. Гьелъ жакъа гьаб заман кинаб заман бугеб? Нужеца дида цӀехезе бегьилаха. Гьаб заманиялъе къимат нижеца щиб кьелеб? 100 соналъ цебе ИсмагӀил ЧӀухъи абун чи вукӀарав вуго, бергьарал гӀалимзабасан, чӀехӀиял вализаби, шайихзабасан чи, жинда абулан ИсмагӀил Щулани абунги. ЧӀужу ячун йикӀуна Щуланиса, дова чӀеяс Щулани абунги. Живго ИсмагӀил ЧӀухъиги ИсмагӀил Щуланиги цо чи вугинги абула. Ва гьесул рагӀаби руго гьадинал: 100 соналъ цебего хъвараб, лъалареб гьикъизе жагьилги чӀухӀун. Жакъа къуялъ бугеб жо кколаб, цӀакъго цӀакъ кьараяб, досул заманиялъ букӀараб, нилъер заманиялъ кьараяб. Лъалареб гьикъизе жагьилги чӀухӀун, гьикъараб бицине гӀалимги ханлъун, гьикъараб бицизе гӀалимги ханлъун, гӀалимзабазулги элитаби лъун, окружениеби, гьагъаб окружениялде жаниве цоги чи виччаларев, жудер уровеналъул чиго руго, цере гӀадинал машгидахъ жиб-жу хӀубуракьанда гӀалимзабиги ратуларел суалал цӀехезе, жив-жу чи жини-жини окружениялда ватулев, гьикъараб бицине гӀалимги ханлъун, гӀададахун унеб халкъ бихьун буго. ГӀададахун улебха, жакъа Дагъистаналдаги батӀалъи гьечӀо. Воре, ворчӀи гьабе, гьудул, дуего. Гьелъ нижерги насихӀату нужеца нужеего ручӀи гьабе. НитӀуцеве цӀализе лъугьараб къоялдаса нахъе нижецаго нижеего цо чӀаголъи гьабун букӀичӀани дунги, дол цоязда релълъун хутӀизе вукӀана 10 соналъ цӀалулев вуго жеги тасрифги лъаларев. Цо Аллагьасул фазлу цӀубалдасан батила гьеб, Аллагьас нухда витӀун ккезавураб. Гьелъ нахъеги абулеб буго, гӀададахун унеб халкъ бихьун буго. Гьеб ккола жеги телевизорал гьечӀеб заман, интернетал гьечӀеб заман, гьеб гьечӀеб заман, жеги нилъеда тӀаде олигархаз бялица гъурщал хъвачӀеб заман, къватӀица долларал хъвачӀеб заман, мискинаб заманиялъ гьедин абурама, жакъа нилъер заманиялъ кин абиларо. ГӀададахун улеб халкъ бихьун буго, воре, ворчӀи гьабе, гьудул, дуего, гьаб ккола ИсмагӀил Щуланиял ЧӀухъиясул рагӀаби. Кутакалдасан кӀвар бугел рагӀаби ру, нижеца нижегоги ккураб васиятлъун, нужееги васиятлъун цӀалулеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца нужеего чӀаголъи гьабичӀони, нужее регӀарав чи нужеда ватуларо. Жив-жив чи вуго жинди-жиндир хъизаналъулги, жинди-жиндир лъималазулги ургъалида. Динияб цӀаравдайилан вукӀа, вукӀуге гӀемерисеб элесеруму гурони, хъат гьадинасеб Дагъистаналда международный картаялда цӀарги гьечӀеб, бихьизеги бихьулареб, бугевщинаб мадрасаги халаве, вугевщинав цӀалун лъугӀаравги халаве, вугевщинав ахирал курсаза вугезаги халаве, вугевщинаб машгитги халаве, вугевщинав дибирги халаве, вугевщинав холчасги халаве, тӀубараб дивизия бу гьебмахалъги нилъеда гьоркьоб бугебщинаб жагьлуги халабе, нужее гьелъул хӀакъикъат бихьизе къварагӀанани, анкьа-анкьа къоялдасан къасе балагье Новый годалъ 12 тӀубадулма щиб уровень нилъер бугищел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ чи вукӀине бегьуларо нилъецаго нилъего макъмалги рачун, гъолжал гьарулев. БитӀараб диагноз лъе чиясул ихласалдасан ккол. БитӀараб диагноз лъеха. Диагноз лъезе бокьунгутӀи чӀухӀиялдасанги ккола чиясул, хӀалихьалъиялдасанги ккола чиясул, гӀамакӀулдулъиялдасан ккола чиясул, цинги веццизе бокьиялдасан ккола чиясул. БитӀараб диагноз лъезе ккола. БитӀараб диагнозалъе гӀемерал мисалаби руго. Абила микьго къоялъ цебе, ичӀго къоялъ цебе РабигӀул авал букӀана, гьелдаса хадуб цинги микьго-ичӀго къоялъ хадуб Новый год бачӀизе бу, нуж балагье бусурбабазул наслабаз кин дандчӀвай гьабураб РабигӀул авалалда ва кин дандчӀвай гьабизе бугеб Деду Морозасда. Гьеб нужее къварагӀанани, росабалъги гьеб лъазе кӀула, шагьарабахъги гьеб лъазе кӀула. Аллагьас нилъ цӀунаги, цинги гьагал гӀантал гӀанчӀал рукӀиялдасан.